Presentamos emparedados de pollo con encurtido de sidra. Vamos a mezclar una copa de vinagre y 2 copas de agua. Adicionamos una cucharada de azúcar y media cucharadita de sal. Vertemos la sidra en rodajas en esta mezcla. Para el emparedado vamos a mezclar la salsa napolitana con la crema de leche, el perejil, sal y pimienta. Tomamos el pan e impregnamos con esta salsa. Cubrimos por supuesto con queso y llevamos a la air fryer. Tiramos los emparedados cuando estén listos. Ahora adicionamos el tomate y la sidra encurtida en su interior.